da ni bod yn wyliadwrus o ran faint o waith i wneud ar y cae ac yn y blaen, ond i ffwrw ar cae, da ni'n gweithio yn galed iawn. A mae pob yn sylweddoli, wych chi, da ni dim ond, na ni beth da ni wedi gyflawni i reid yn hunan, mewn sefyllfa da iddo'r allan o'r grŵp, ddim byd mwy na hynna. Wych chi, mae'r job wedi hanner wneud, felly mae'n bwysig bod ni'n yn gorffen y job yn y ddwy gêm nesaf. Maen nhw'n gry iawn o ran yr agweddau tyn hefyd. Maen nhw'n fechgyn mawr, chwaraewyr mawr, corfforol. Maen nhw wedi dangos, wych chi'n erbyn Australia a Lloegr, maen nhw'n gadarn iawn yn y sgram. Wych chi, gallwn nhw ddim anwybyddu hynna. Felly mae'n rhaid bod ni'n ofalus a sut da ni'n mynd o gwmpas blino'r pimp blaen. Wych chi, a defnyddio pob un arf a tacteg sy'n gennym ni o ran mynd i symud nhw o gwmpas y cae a gobeithio blin ar nhw erbyn bod nhw'n cyrraedd y sgram. Yn help mawr i ni o ran yr cyfnogwyr a wych chi, y sŵn gallan nhw greu, yr awyrgylch gallan nhw greu, ond wych chi, dim ond hanner y job mae hynna wneud, fel welson ni wythnos dwytha yn Twickenham, wych chi, y cyfnogwyr yn creu awyrgylch arbennig, ond wych chi, di hynna yn mynd i roi garanti ar yr fuddugoliaeth. Felly mae'n bwysig bod ni yn defnyddio cyfnogwyr a'u llais nhw chi, yn ystod y gêm. A peidio gadael hynna effeithio gormod arnyn ni a gobeithio chi gallan nhw gannu yn uchel am yr 80 munud cyflawn oherwydd y perfformiad. A gobeithio bod hynna'n effeithio dipyn bach ar ffidio o ran chi, clywed y fath sŵn tu ôl y tîm cartra.